Aphrangsi neli YouTube channel kelang arat do-an aphanta neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Neli ajir ding-o aphi lo video kaselam thu, video kaselam nangkok abangke lahenlo, hala karlitang Hukuri Tissopi aphan apran karmudet labangso alam ke aputhak neli ahin pen ta ethe the ni ningjedun ingtung. Lasi aphrangsi alangli karjong chome phangme paperap pamelo na, lapen ke labangso asai langno kechomatha atum aphan abangke nepsi aron ateng pen ingsai vek nangji. Lasi nanglitum la news along ta theklong tahai po, tove ajo jirlo porphai isi malom, dak Diphu town pen kahelo kilometer 3 Lumding Road, Arlong Langso pu arong, Sing Tisso asopi, karlitang Hukuri Tissopi aphan komatne pangthek thekthe atum tove ajo amatsi la ahem aperali tuplin amatsi hem arlo ludam choklo amatsi, alangliphan hele pen atehang apdak amatsi alangli abangke apran dam-ikjuilo. Lasi alangli lason kepho nangkok abangke neli sitame ningduklo. Kachinidun ateng ke alanglitum ladak Diphu ke kecharli aphansi kedo pusi pu. Alanglitum arong binong ke Den arong, Virvar, Bihar Rongpi arong pusi chinidun. Alangli tove laso alam ke kosonsi kepho ma labangso alam alangli korte media atum aphan kepachini alam nanglitum ta arju-ik tha. Bilang chepho ke? Nebo. Amen. Hukuri Tissopi. Hukuri Tissopi. 23. Lo porhi bom nang ma? Oh, non porhi helo. Nangton helo di? Te guardian amen ke? Oh, Nebo boma. Oh, Sing Tisso. La nangtum original arong amen ke? Dengong. Dengong pen di? Tangte tove laso akesung kosonlo nangtum thekdun long, kopi pi lang chethan ma? Okay, thangta theklonglelo, netum thurlo. Thang hangri pusi pu. Thangte nang-apdei pu. Mane ke hele si nangpeklang ma? Oh, hele si odonglo. Mane ke hala hong kedo abangke ingham ningpuno, netum adung arai si monit nangton-et. Mane ke thurlo ingham ningpulo ma. Karbi jan thangta nangtum ma nangbibi pu mane bong hala kechi abangke akeng chordomlo, netum lo por charli si do nangbitikangri pu ma. Aphi lo damjui an melo. Bang ko-an ke bang? Bang hini. Dak ke bang ke? Oh. Bang hini along ta hele do ma? Ahong kedo along abangke ave. Hem arlo kedo abang si do. Aphrang pen kopine lapu kachebohong kachelangselet kachini kopine dokok ma? Ave. La ke apran ke-entekang atum aphan chini ma theklong ma? Chinine, la arni kangsam ho lang nanghang la anchotlo. Arni kangsam ta vang lang ma? Oh, la inut hong kedo abang arni kangsam lang nanghang amat ne jak pen langpilo, anke la adha liter abong pensi hor chevan la amat daksi lang kepiponsi damjui. Ma la ne bong kethi aphan abang langtekangre pu amat phere-onglo, nanglangre laso monit pipon ma pusi netum ta arni kangsam pen inghap hai ta cheponai me kalsi dolo. Laphan chini pu ma ma chinine? La koson ne ta ari lo. Nang bong atum chini ma latum? Chinine. La ta chinine pusi pu anke ari along te tu do. Anchot chinine. La kosonsi hem arlo kecheng ke nanglut long chok hala dak arpong along na pali pipine theklong? Thangta theklong, netum mek janglot ke ma. Hala inghap along, hala arlo pensi nangkelut pon chotlo. Agom along ke di. Inut abang arlo nanglut paphanglo di. Oh, inut abang arlo nanglut paphanglo. Netum ma chinine arlo pensi nangkelut pata amat 2 o'clock lahai alom apor ansi hem arlo lutsi dak pensi nangkelut pusi chinilo. La 2 o'clock alom alam lo di? Oh, kit pathi ahut ke 1 o'clock ang. Oh, 1 o'clock di. Pathi ahut abang ke. La labangso amonit Rongbai Rongthak amonit ason. Chinine. Chinine di. Amonit koson ajat lo? Amonit methe oda kali te arai lui sandal si chi. Sandal. Hala kepathi abangke rumar chiphung che amahang ke anke sandal lata. La nangli bong apran kedamjui abang amen ponji ma? Hukuri Tissopi. Ha? Hukuri Tissopi. Hukuri. Pini kachechini do ma lason la, pini kachelang un-e ba nangtum aphan pini lapu nangkelang un-e lason do ma? Kachebohong mane pen do ma? Chinine, ne thang man mayok na chebohong he. Nanglitum bang ko-an lo ladak kedo ke? Dak bang athom si do. Oh, kaporhi pen tong kedo ma? 1 week ne aphrang cholang ne te pen nephi ta rong kedam. Daksi do latum ta. Arloso mardet ma nangtum kedo? Oh, arloso det. Lasi alangli kopi ajoine tong apran kedam nangkok lone, lapen ke komat atum tong lason kechomatha lone, non la neli video shoot bom apor ahut anke neli thangta chinidun-ik elang mate thang abirta ta longdun-ik elang. Mo ajat update sitame long pulo tangte nanglitum aphan nangpachiniji aphan neli bor-ipon-ikpo. Lasi neli kipudam kangtung alam abang ke lason henlo. Ilitum madu tame lahaihui a-ot langno asai abangke chomatha-ik-edet si kemeji, ilitum elam eki do, lasi ajat alam le do sitame ilitum chethan chimum pensi pechun pon nangji. Ilitum akhei ko-an bak si ke-ong doi mati. Ilitum hijan chepathi bom, ipran charmut bom, chesorsa rong pulo tangte ilitum akhei ke la-an sose si kepaphi dun alang. Lapen ke lahai ke ilitum ove kimi atum kecharli nangji asai kali. Lasi majok le laso ot langno asai chomatha tame lason ke chokche, alanglitum aphan non anta nep ingnang nelang pulo tangte prapjin pen nep ingnang serak si aron ateng pen kopima kangsai nangji ingsai pame nangpo. Athe ilitum aphan phere memelo. Pini ke alangliphan apran armut lo, penap ke komat aphan tong apran karmut pune. Lasi ilitum phere memelo. Aphrang phrang ke ilitum koson lo pupo, jontu api aphan si kaphere nang, kachere nang, bonta non ke ilitum monit hijan angbong si ilitum chephere memelo non ke. Lasi neli video ta pading-ik-o-elo, la-an henlo, nanglitum laso video aphan un-an share pon-ik tha, anut kaprek atum ta palang-iklo nang, lapen ke nanglitum kedo kedam, kedo kethak chere-ik chet non, athe non ateng pulo tangte ilitum phere memelo. Tangte la-an henlo, neli mo ajat update le long pusitame nanglitum aphan puthot nangpachini thuji aphan neli bor-i pon-ikpo. Tangte la-an henlo, nanglitum kadokave aphanta dome thakme dei ho.